Pakon sabe-sabe ibadah han ék talakukan? Nyoe kheueh peunyeubab nyoe, ileumèe agama teuh hana. Annal babal a'zamul ladzi dakhala minhu iblisun 'alan nas huwa jahilun. Pintoe nyang paleng rayeuk jitamong Iblih dalam tuboh manusia adalah bangai ileumèe agama. Boh ka, Teungku, ilôn sabe-sabe lôn tem seumbahyang. Sabe-sabe lôn tem seumbahyang dalam keuhidupan lôn. Ilôn hana beu-o lôn Teungku lôn seumbahyang. Kareuna lôn hantom peureunah lôn pajoh makanan hareuem. Kareuna lôn sabe-sabe watèe lôn peubuet ibadah, watèe lôn lakukan aktivitas dalam rumoh tangga, didasari deungon ilmu agama. Tapi Teungku uroe nyoe, disaát lheueh lôn lakukan seumbahyang, seudangkan dalam Al-Qur'an meutuléh, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang dapat jiteugah peurbuatan keuji, peurbuatan mungkar. Uroe nyoe Teungku, sabe-sabe lôn tem lakukan seumbahyang lé lôn, akan teutapi, nyang neutuléh dalam Al-Qur'an, seumbahyang dapat jiteugah peurbuatan keuji, peurbuatan mungkar, pakon hana bak tuboh lôn? Nyan, kana meunan biasa. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah nyang bahwa seumbahyang nyoe adalah dapat jiteugah peurbuatan keuji, peurbuatan mungkar. Namun keunapa disaát lheueh talakukan ibadah seumbahyang, sabe-sabe mantong akai brok sajan, sabe-sabe mantong akai teuh hana göt? Nyoe kheueh mi peunyeubab seumbahyang nyang geutanyoe peubuet tanpa dilandasi deungon ilmu agama. Maka peusan lôn uroe nyoe, uroe nyoe mi, dayah geutanyoe mantong göt, dayah geutanyoe mantong na soe bimbing. Nyoe uroe nyoe adalah tulông peuramé bak beuet. Tulông peuramé sama-sama jak tuntut ileumèe inoe bak dayah. Meupo-po gampông, meupat-pat gampông na teuglong dayah beuh. Nyoe meurupakan dayah teumpat satu-satunya teumpat meusyiarkan agama Allah. Maka gampông geutanyoe mantong na dayah, tulông jaga Teungku. Tulông jaga pimpinan dayah, tulông jaga gurée-gurée nyang na di dalam dayah. Pakon meunan? Dikarenakan ureuëng nyan kheueh ureuëng nyang peubleuet mata geutanyoe teuntang bideueng syariat Islam. Meunyoe hana ureuëng nyan, sayang that mi. Meunyoe hana gurée, meunyoe hana teungku lam gampông, pat teuh geutanyoe mita ileumèe agama? Meunyoe hana teungku lam gampông, pat teuh tanyoe mita ileumèe agama teuntang fardhu ain teuh? Bahkan neutuléh di dalam kitab, wajéb geutanyoe tuntut ileumèe agama beuh. Wajéb tuntut ileumèe agama bagi ureuëng nyang ka geutaklif huköm oleh Allah. Nyoe adalah wajéb jak tuntut ileumèe agama. Kiban wajéb tuntut ileumèe agama Teungku? Bila seandainya blaih noe geutanyoe manusia, di mana manusia nyan ka neupeuwajéb oleh Allah teuntang tuntut ileumèe agama, tanyoe adalah ureuëng nyang Islam balek meuakai, wajéb tuntut ileumèe agama. Namun ileumèe agama hana sajan teuh, nyang na ileumèe agama adalah blaih déh laôt. Keumudian laôt nyang na dikeue geutanyoe adalah kon ié i dalam laôt mi, bukan air di dalam lautan, akan teutapi apui. Apui lam laôt, maka wajéb ateueh geutanyoe nyang na blaih noe meulangue deungon apui nyan jak mita ileumèe agama. Na brat mi tuntutan keupada geutanyoe manusia teuntang ileumèe? Brat. Na syukur geutanyoe na dayah lam gampông? Na galak neuh, na bangga na dayah lam gampông? Bangga. Na neujaga gurée mi beugöt inoe lam dayah? Nyoe watée lôn tanyong bunoe bak panitia, lôn tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe Teungku pimpinan pané ureuëng, ureuëng gampông nyoe? Kon Teungku. Pimpinan kamoe ureuëng jiôh, ureuëng Aceh Utara. Keumudian kamoe jak cok geuh keunoe. Pat teuh geuéh lôn tanyong lé lôn, nyeumpat Teungku. Watée lôn kalon, weueh lôn mi. Beutôi lôn peugah. Meunyoe nyan teumpat éh Teungku mi, meunyoe lagée nyan teumpat éh Teungku, tanyoe taéh i rumoh dalam até, i rumoh taéh dalam mangat, Akan teutapi uroe nyoe, meunyoe lagée nyan geutem peungorbanan droe geuh lé gurée geutanyoe, lagée nyan jiôh geubah gampông geujak keunoe gampông tanyoe, maka uroe nyoe lé geutanyoe meunyoe han tatem jak tuntut iéleumé agama, maka sungguh rugoe, rugoe dan sangat rugoe ureuëng gampông Cot Aneuëk Batée. Dan alhamdulillah, lôn kalon deungon antusias ureuëng gampông, bahkan watée lôn kalon Bapak Geuchik pun sangat mendukung terhadap ureuëng nyang na di dalam dayah. Dan alhamdulillah, tanyoe nyoe adalah sama-sama tajaga. Dan gurée geutem korbankan diri geuh, maka dari jiôh geujak mita, dari jiôh geujak bi iéleumé keu geutanyoe, maka peusan lôn mi, peusan lôn teungku, peusan lôn abu, di saát mantong na gurée, di saát teungoh na gurée lagée nyoe, sama-sama beudôh jak tuntut iéleumé agama. Sabé sagai-sagai neuluangkan watée untuk jak ho laén di saát bak dayah na peungajian. Maka di saát lam dayah na beuet, sama-sama beudôh jak tuntut iéleumé agama, kareuna nyoe adalah keuseumpatan eumas bagi ureuëng nyang na di gampông Cot Aneuëk Batée. Maka mi, meunyoe takalon peungorbanan gurée cukôp sayang teumi eu. Lôn nyoe mantong udeb lam dayah. Lôn mantong lam dayah, lôn sampoe malam nyoe mantong na lôn status lôn adalah ureuëng mantong na lam dayah. Lôn uroe nyoe mantong status santri. Lôn uroe nyoe mantong lôn seumeubeuet. Watée lôn kalon keuhidupan-keuhidupan kamoe lam dayah, kadang-kadang beutôi weueh teumi. Peungorbanan gurée nyang na lam dayah cukôp weueh mi, bak neupeubleuet mata aneuëk bansa, bak neupeubleuet mata aneuëk geutanyoe, seudangkan wajéb bi iéleumé bukan gurée, nyang wajéb bi iéleumé agama keu aneuëk adalah ureuëng tuha. Oleh kareuna geutanyoe seulaku ureuëng tuha hana iéleumé agama nyang seumaksimal mungkin, beudôh geutanyoe jok beuet aneuëk lam dayah. Nyoe mi beuneuteuoh beuh, beuneusadari mi, dan beuneutem patéh kiban peujuangan teungku-teungku lam dayah, kiban peujuangan gurée-gurée lam dayah bak neubi agama keu aneuëk gob. Kiban peungorbanan gurée-gurée lam dayah bak neubi agama keu aneuëk bansa neuh. Kiban teungku peujuangan. Lôn watée leuhô uroe lôn duek bak koperasi dayah, lôn meukat mi watée leuhô uroe. Watée lôn kalon gurée sayang lôn kadang-kadang. Kiban sayang neuh teungku, kadang-kadang meubuleue gohlom geupajoh. Meubuleue gohlom keunong geujak bak kantin neubloe mi saboh bungkôh 2000, keumudian neubloe teh poci saboh, neucok kitab neubeudôh, neuék di ateueh balée, keupeue maksud neujak peubleuet mata aneuëk geutanyoe. Maka nyoe kheueh peujuangan gurée. Kadang-kadang watée takalon meunyoe gurée-gurée di lam gampông, na leueng gohlom lheueh geukoh, namun geuluangkan watée geujak peubeuet aneuëk geutanyoe. Leumo geuh paih le kadang di rumoh, na leumo meudua boh, na leumo meulhée boh, namun bak geupike keu aneuëk ureuëng gampông, bak geupike keu aneuëk geutanyoe, maka neukulée pulom nyoe musém ujeuen, neukubah aktivitas droeneuh, neujak bi iéleumé keu aneuëk geutanyoe. Maka peusan lôn uroe nyoe mi, sama-sama jaga gurée, sama-sama jaga gurée aneuëk. Hadirin kaum muslimin, teungku-teungku nyang dimuliakan Allah, nyoe nyang keudua nyang harus geutanyoe banggakan meunjadi umat Nabi Muhammad. Nyang keulhée mi, pakon bangga tanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad? Nyoe meunyoe takalon di dalam tafsir Jalalain jeuet takalon. Al-Quran Allah peutreun adalah 6666 boh ayat, di mana 6666 boh ayat nyan adalah dilengkapi deungon 114 boh surat. 114 boh surat dalam Al-Quran deungon ayatnya adalah 6666 boh ayat. Salah saboh surat daripada Al-Quran nyan, nyoe adalah na neuceulitakan satu ceulitra nyang paleng hebat, di mana ceulitra nyan adalah menunjuki yang bahwa betapa istimewanya kita umat Muhammad. Peue teuma ceulitra nyan Teungku, Allah Subhanahu wa Ta'ala watée nyan neukheun bak malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, tulông siat lé gata jak treun jak meureumpok deungon Nabi Muhammad. Tulông peugah siat bak Muhammad. Tulông ceulitra siat saboh ceulitra bak Nabi Muhammad." Di mana bak masa nyan na sidroe peumuda, di mana peumuda tersebut adalah diprang kafé ka 1000 buleuen. Peumuda nyan diprang kafé 1000 buleuen, wahai malaikat Jibril. Namun seunjata peumuda nyan adalah tuleueng gigoe unta. Di saát peumuda nyan na dalam prang, di saát peumuda nyan deuk dalam prang, maka bak tuleueng gigoe unta nyan ditimoh daging. Itimoh asoe bak tuleueng gigoe unta. Keumudian tuleueng gigoe unta nyan ditibit ié watée peumuda nyan ka deuk. Maka neupajoh lé peumuda nyan, neujieb ié lé peumuda nyan di saát dalam peupeurangan. Namun beutayakini lé gata, wahai malaikat Jibril, dan beutateupeue lé gata, wahai malaikat Jibril, peumuda nyan sigoe diseupôt kafé, sigoe diseupôt musoh deungon seunjata nyan adalah maté kafé meuribée-ribée droe. Dan watée nyan adalah ubena kafé, ubena Yahudi bak masa nyan cukôp brat beungéh dih keu peumuda nyan. Maka beudôhlah peumbesar-peumbesar Yahudi bak masa nyan jak meureumpok deungon peurumoh peumuda teuseubut. Nama peumuda nyan adalah Syama'un Ghazi. Watée di saát jak meureumpok peumuda teuseubut, di saát peumuda nyan jak meureumpok peurumoh lé Yahudi, maka kheun Yahudi bak peurumoh peumuda nyan, "Wahai peurumoh Syama'un Ghazi, uroe nyoe droeneuh ci tulông ikot lôn siat. Lôn mé gata adalah bak saboh bangunan. Lôn mé gata bak saboh istana." Maka watée nyan peumbesar Yahudi cok peurumoh Syama'un Ghazi jak ba bak saboh gudang. Watée dibuka pintoe gudang lé peurumoh Syama'un Ghazi adalah asoe gudang nyan na kheueh teususun daripada eumas intan peurmata. Ubena beurlian peurhiasan nyang na dalam istana raja, watée nyan adalah teusimpan dalam gudang teuseubut. Tanyong Yahudi bak peurumoh Syama'un Ghazi, "Wahai peurumoh Syama'un Ghazi, nyoe pat aneuëk gunci gudang, nyoe pat asoe gudang, lé gata na galak teuh keu asoe gudang nyoe?" Watée neukalon lé peurumoh Syama'un Ghazi, asoe gudang adalah méuh, asoe gudang adalah intan peurmata. Maka watée nyan neujaweueb lé peurumoh Syama'un Ghazi, "Wahai raja, galak lôn." Ditanyong lé Yahudi watée nyan, "Meunyoe galak lé gata keu intan peurmata nyoe, meunyoe galak lé gata keu méuh dan beurlian, tatueng keu gata?" Neujaweueb peurumoh Syama'un Ghazi, "Lôn tueng." Kareuna ureuëng inong nyang paleng galak keu putra mi, nyang kheueh beubagian nyan, peurhiasan, méuh, intan, peurmata, cukôp brat galak ureuëng inong. Maka watée nyan kheun peurumoh Syama'un Ghazi, "Lôn tueng. Tapi meunyoe gata tueng, meunyoe gata tatueng méuh intan peurmata nyoe, meubarô lôn bi keu gata mansaboh gudang deungon satu syarat." Itanyong lé peurumoh Syama'un Ghazi, "Saboh syarat nyan peue teuma, wahai raja, dan pasti akan lôn lakukan supaya lôn nak jeuet lôn cok intan peurmata nyoe." Maka dijaweueb lé Yahudi watée nyan, "Meubarô lôn bi méuh intan peurmata nyoe adalah bila lé gata tatem poh lakoe teusiat." Ijaweueb lé peurumoh Syama'un Ghazi, "Wahai raja, droeneueh ka neuteupeue nyang bahwa lakoe lôn adalah ureuëng nyang sangat kuat. Ureuëng droeneueh meuribée thon ka neuprang lakoe lôn, namun han sanggôp. Apalah daya aku seorang perempuan. Lôn sidroe ureuëng inong, han mungken ék lôn poh lakoe lôn, Han mungken ék lôn seumaté nyan lakoe lôn. Lakoe lôn adalah ureuëng nyang cukup brat teuga." Maka kheun Yahudi watée nyan, "Wahai peurumoh, bék susah, lé gata jeuet tapoh lakoe teuh. Lé gata jeuet tapoh lakoe teuh tanpa harus meumerangi. Nyeumpat taloe, nyeumpat taloe tulông cok siat. Cok taloe nyoe lé gata, keumudian puwoe taloe nyoe watée lakoe gata ka teungeut. Tulông ikat lakoe gata siat. Lheueh taikat lakoe gata, maka beudôh lé droeneuh jak lapor keunoe bak kamoe, bah kamoe nyang seumaté lakoe droeneuh." Bak diingat lé peurumoh nyan adalah, meunyoe han kutem poh han dibi intan peurmata, meunyoe han kutem poh lakoe hana meureumpok peurhiasan, maka tijik lah taloe lé peurumoh Syama'un Ghazi watée nyan. Puwoe taloe Syama'un Ghazi, watée disaáh dipuwoe taloe, maka preh teungeut lakoe, lheueh teungeut lakoe ikat bak jaroe. Ikat bak jaroe wie, keumudian ikat bak aki uneuen bak aki wie, diikat bak takue, seuleusai diikat, jaga Syama'un Ghazi. Neutanyong lé Syama'un Ghazi bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, soe nyang ikat lôn nyoe? Wahai peurumoh lôn, soe ikat lôn bak tuboh lôn lagée nyoe?" Maka dijaweueb peurumoh watée nyan, "Lôn, wahai lakoe lôn." "Keupeue taikat lôn?" Tanyong Syama'un Ghazi bak peurumoh, "Lôn neuk kalon, dumna na teuga droeneuh." Maka lé Syama'un Ghazi neubeudôh, neugeuriwat Syama'un Ghazi putôh taloe nyan sikrek-krek saho dipe. Beudôh peurumoh Syama'un Ghazi jak peugah bak Yahudi, "Wahai raja, han sanggôp lôn poh lakoe lôn. Lakoe lôn memang cukup hebat. Lakoe lôn memang cukup brat teuga neuh. Watée disaáh jaga gobnyan, neukalon tuboh ka abéh meuikat, neutanyong bak lôn soe nyang ilanya neuh, maka lôn jaweueb lôn, lôn neuk kalon dumna na teuga gobnyan. Maka disaáh nyan kheueh geugeuriwat lakoe lôn, putôh taloe sikrek-krek saho dipe. Lôn han sanggôp lôn poh lakoe lôn, lôn han sanggôp lôn peuabéh nyawöng gobnyan." Seuôt Yahudi laén watée nyan, "Wahai peurumoh, gata hana peue susah. Wahai peurumoh, gata hana payah gundah. Nyan mungken kareuna deungon taloe. Malam nyoe tulông puwoe nyeumpat ranté. Tulông puwoe ranté siat. Aci tulông ikat lakoe gata deungon ranté. Pasti lakoe gata han akan ék lé dipleueh." Puwoe lah lé peurumoh Syama'un Ghazi ranté. Trok u rumoh, kubah ranté meunyoe surah geutanyoe diyueb teumpat éh. Preh lakoe teungeut, keumudian teungeut Syama'un Ghazi. Disaáh teungeut Syama'un Ghazi, ikat lé peurumoh. Neuikat bak jaroe, neuikat bak jaroe wie, keumudian neuikat mandua krek gaki, neuikat bak takue, seuleusai neuikat, jaga neuh Syama'un Ghazi. Disaáh jaga Syama'un Ghazi, neutanyong bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, soe ikat lôn malam nyoe? Ka dua malam lôn kalon jak manyang bak nyawöng di manyang." Neujaweueb peurumoh watée nyan, "Lôn." "Keupeue teuma taikat lôn ka tieb malam, keupeue lagée nyoe tamanyang deungon lôn?" Diseuôt peurumoh watée nyan, "Lôn neuk kalon, wahai cut abang, dumna na teuga droeneuh." Maka disaáh neudeungoe jawaban lé Syama'un Ghazi, neugeuriwat Syama'un Ghazi, putôh ranté sikrek-krek saho dipe. Disaáh nyan kheueh beudôh Syama'un Ghazi peugah bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, lôn nyoe adalah sidroe aulia Allah. Lôn nyoe adalah na geubi keuleubihan lé Allah. Lôn uroe nyoe ka siribée buleuen lôn prang kafé, lôn bela agama Allah, dan siapa pun manusia nyang ingin membunuhku han sanggôp dipoh lôn bila Allah hana neuidinkan untuk lôn nyoe maté. Tapi biet cit lagée nyan, wahai peurumoh lôn, lôn nyoe adalah na geubi keuleubihan lé Allah. Lôn adalah na geubi keuleubihan oleh Allah, Dikarenakan lôn meuribée-ribée thon ka lôn prang kafé, bahkan maté kafé cukup jai. Lôn, lôn bela agama Allah, namun lôn geubi keuleubihan lé Allah uroe nyoe. Dikarenakan droeneuh seulaku peurumoh lôn, droeneuh seulaku ureuëng nyang lôn bi nafakah lé lôn, bahkan tiap hari, tiap malam kita bersama. Uroe nyoe lôn peugah, lôn nyoe adalah na keuleubihan, lôn nyoe geubi keukuatan nyang hebat lé Allah. Namun, seuhebat apapun lôn, lôn na keukurangan bak jiwa lôn. Geutanyong lé peurumoh watée nyan, "Wahai abang," meunyoe surah geutanyoe, "Wahai sayang, peue teuma teuma keukurangan droeneuh?" Neupeugah lé Syama'un Ghazi, "Keukurangan lôn adalah lôn nyoe bak ulée lôn na ôk. Ôk lôn adalah lôn reuek deungon tujoh boh neuku. Dan apabila manusia ingin membunuhku, ubena mantong alat nyang dineuk poh lôn han akan sanggob dipoh lôn. Lôn akan ék lôn lawan. Lôn nyoe adalah geubi keukuatan lé Allah. Namun keuleumahan lôn adalah soe mantong nyang sanggob diikat lôn deungon ôk droe lôn seundiri, maka lôn akan kalah." Watée nyan kheueh jiteupeue keuleumahan Syama'un Ghazi lé peurumoh. Makanya tanyoe nyang agam-agam beuhati-hati that, bék abéh peugah keuleumahan bak peurumoh. Nyan peurumoh-peurumoh adalah makhluk halus. Cukôp bahaya peurumoh. Bak saboh saát akan dipajoh teuh. Maka keuleumahan bék peugah bak peurumoh. Pakon meunan Teungku? Karena al-mar'atu kullu ra'si afatin. Tiap-tiap perempuan adalah pangkal han jaweueb goe. Perempuan pangkal keusesatan. Cukôp jai reuloh ureuëng agam gara-gara ureuëng ié. Cukôp jai anco kamoe agam gara-gara ureuëng ié, gara-gara ureuëng inong. Maka beuhati-hati deungon ureuëng inong. Peugah teuk keuleumahan geuh. Lôn na ôk lôn, apabila diikat lôn dalam ôk droe lôn seundiri, apabila diikat lôn ngon ôk droe lôn seundiri, lôn han sanggob lé lôn plôh, maka watée nyan preh teungeut lakoe. Di saát lakoe ka teungeut, keumudian meunyoe surah geutanyoe, jak bak dapu, jak cok sikin, jak cok gunténg, keumudian digunténg ôk lé peurumoh Syama'un Ghazi, keumudian dikoh man tujoh boh neuku. Di saát dikoh man tujoh boh neuku, keumudian diikat bak jaroe uneuen, diikat bak jaroe wie, keumudian diikat bak gaki mandua blaih. Seuleusai neuikat nyan, neubeudôh Syama'un Ghazi ka jaga neuh deungon air mata beulinang. Neutanyong bak peurumoh neuh, "Wahai peurumoh lôn, soe nyang ka ilanya lôn malam nyoe?" Maka neujaweueb lé peurumoh, "Lôn." "Keupeue teuma tatem ikat lôn? Keupeue teuma tailanya lôn lagée nyoe?" Dijaweueb lé peurumoh, "Lôn neuk kalon, dumna na teuga droeneuh." Maka mi watée nyan neugeuriwat Syama'un Ghazi, neumeulawan Syama'un Ghazi han sanggob lé. Beudôh peurumoh Syama'un Ghazi jak lapor bak Yahudi, "Wahai raja, lakoe lôn ka sanggob lôn ikat. Lakoe lôn teubaring kaku di ateueh peuratah. Uroe nyoe lôn ka sanggob lôn lakukan misi lôn." Maka janji ureuëng droeneuh neubi peurhiasan keu lôn, janji ureuëng droeneuh intan peurbata payah neujok keu lôn uroe nyoe mandum. Kheun Yahudi watée nyan, "Nyeumpat aneuëk gunci, buka gudang, peue nyang galak cok ju lé gata." Maka watée nyan beudôh peurumoh jak cok peurhiasan, beudôh Yahudi jak cok lakoe, beudôh lé Yahudi raja-raja mandum cok Syama'un Ghazi. Neutuléh dalam kitab inan nyang bahwa Syama'un Ghazi diba bak saboh bangunan. Syama'un Ghazi neuba bak saboh bangunan lé Yahudi. Bak teungoh-teungoh bangunan nyan na saboh tembok nyang cukup hebat. Bak tembok nyan diikat Syama'un Ghazi lé Yahudi. Watée disaát diikat Syama'un Ghazi bak tembok nyan, kareuna Yahudi cukup brat beungéh. Meuploh ribée thon, meuribée thon ka neuprang kaphé watée nyan, maka uroe nyoe ka diteumé Syama'un Ghazi, diikat bak saboh tembok lé Yahudi. Inan neutuléh, ubena mandum juzu anggota tuboh mandum dipinah oleh Yahudi, aneuk mata dicungke, keumudian boh idong dikoh, ôn punyueng dikoh, jaroe dikoh, aki dikoh, diilanya Syama'un Ghazi lé Yahudi nyan. Maka Allah neuteupeue nyang bahwa aulia neuh, hamba neuh nyang seulama nyoe neubela agama Allah, uroe nyoe ka diilanya lé Yahudi. Deungon peungkhianat adalah peurumoh droeneuh seundiri, neukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Wahai malaikat Jibril, éh pat hamba lôn, éh pat aulia lôn, éh pat ureuëng nyang lôn peumulia lé lôn adalah jih ka dibela agama lôn meuribée thon, meuploh ribée thon ka diprang kaphé, uroe nyoe Syama'un Ghazi ka diilanya. Maka wahai malaikat Jibril, tulông siat jak meurumpok deungon beuliau, maka kirém salamku keupada beuliau." Beudôh malaikat Jibril watée nyan jak meurumpok deungon peumuda teuseubut nyang teungoh neuikat bak saboh tembok ka diilanya, ubena juzu anggota tuboh ka abéh dikoh. Maka treunlah malaikat Jibril peugah bak peumuda nyan, "Wahai Syama'un Ghazi, lôn nyoe adalah hamba Allah, lôn nyoe adalah malaikat Jibril. Uroe nyoe lôn hadir keunoe kareuna utosan Allah. Allah neukirém salam keupadamu. Uroe nyoe Allah neutanyong bak droeneuh, apapun yang engkau minta kepada Allah, maka Allah akan neukabulkan permintaanmu." Maka neujaweueb lé Syama'un Ghazi, "Wahai malaikat Jibril, tolong kirim salamku kepada Allah, neupeuék saleuem lôn keu Allah, wahai malaikat Jibril. Uroe nyoe, apapun nyang Allah neubri keu lôn, lôn han sanggôp lé lôn teurimong. Lôn uroe nyoe ka leumoh, lôn uroe nyoe ka diilanya, lôn uroe nyoe teubaring kaku lagée nyoe, wahai malaikat Jibril. Tulông kirém salamku keupada Allah. Saboh mantong peurmintaan lôn, neutulông peutrok bak Allah malam nyoe. Uroe nyoe peugah bak Allah siat, lôn adalah lôn inginkan kiban cara keukuatan lôn nyang ka hana lé, juzu anggota tuboh lôn nyang ka abéh dikoh lé Yahudi, tulông Allah keumbalikan siat. Lôn neuk yok-yok bangunan nyoe, supaya maté lom mandum Yahudi." Allah deuh neudeungoe peurmintaan hamba neuh. Allah deuh neudeungoe peurmintaan peumuda teuseubut. Maka watée nyan neukeumbalikan keukuatan droeneuh lé Allah, maka neugok-gok bangunan lé Syama'un Ghazi. Putôh, runtoh Syama'un Ghazi, runtoh ubé-béna bangunan oleh Syama'un Ghazi, maté ubéna kaphé. Nyoe adalah saboh ceulitra nyang neuceulitra lé malaikat Jibril bak Nabi geutanyoe. Keumudian Nabi geutanyoe neuceulitra bak para sahabat. Di saát Nabi neuceulitra bak para sahabat, meuléng-léng-meuléng-léng ie mata sahabat. Neutanyong lé para sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, lagée nyan peurjuangan peumuda nyan. Lagée nyan hebat peumuda nyan bak dibela agama Allah. Lagée nyan peurjuangan peumuda nyan bak dibela agama Allah. Na neutudum padum pahala nyang neubi lé Allah? Hal tadri sawabahu, ya Rasulullah? Na neutudum, ya Rasulullah, padum pahala nyang neubi lé Allah keu peumuda nyan?" Putra neujaweueb lé Rasulullah, "La adri, hana lôn tudum, wahai sahabat lôn." Di saát neudeungoe jawaban nyan bak Rasulullah, maka para sahabat meuléng-léng ie mata neuh, neuklik neumo para sahabat, "Ya Rasulullah, lagée nyan peurjuangan peumuda nyan. Ya Rasulullah, lagée nyan peurjuangan ureuëng agam nyan bak neubela agama Allah. Namun lôn tanyong bak droeneuh, hal tadri sawabahu? Na neutudum pahala nyang neubi lé Allah?" Neujaweueb lé droeneuh, "Hana neutudum." "Kiban kheueh kamoe nyoe, wahai ya Rasulullah? Kiban kheueh kamoe nyoe, ya Nabi? Kamoe adalah hana peurjuangan lagée ureuëng agam nyan. Peumuda nyan bahkan peurumoh seundiri meunjadi peungkhianat bak neumé agama Allah. Neuilanya peumuda nyan lé Yahudi, lagée nyan peungkhianat peurumoh neuh, akan teutapi beugitu peurjuangannya peumuda teuseubut dalam membela agama Allah. Kamoe tanyong bak droeneuh, ya Rasulullah, hal tadri sawabahu?" Neujaweueb lé droeneuh, "La adri, hana neutudum." kamoe weueh, ya Rasulullah." Maka teungoh meumo-mo para sahabat, treunlah saboh surat. Treun malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, ya Rasulullah, tulông peugah siat bak sahabat gata, tulông peugah bak umat gata Muhammad, umat gata adalah umat nyang paleng istimewa, umat gata umat nyang paleng hebat, umat gata adalah umat nyang paleng neucinta lé Rasulullah. Bék weueh, wahai para sahabat." Ureuëng gata adalah umat Muhammad, nyang bunoe prang kafé adalah daripada kawöm Bani Israel. 1000 buleuen payah diprang kafé, namun ureuëng gata adalah treun teuk saboh surat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi syahri." Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Nyoe kheueh 1000 buleuen nyoe adalah 1000 buleuen Syama'un Ghazi prang kafé. Umat gata Muhammad hana payah jak prang kafé 1000 buleuen. Umat gata Muhammad hana payah peujuangan lagée peujuangan. Soe po peujuangan? Lagée peujuangan Syama'un Ghazi, payah dikorbankan teunaga meuribée buleuen, akan teutapi umat gata simalam mantong ditém lakukan ibadah bak malam Lailatul Qadar, maka Allah akan neubi pahala keu umat gata adalah leubeh gét daripada 1000 buleuen Syama'un Ghazi prang kafé. Na hebat tanyoe umat Muhammad mi? Na bangga jeuet keu umat Muhammad? Na cinta neuh jeuet keu umat Muhammad? Nyoe adalah lhée, nyang keulhée ka nyoe. Nyan nyang keulhée, hebatnya menjadi umat Nabi Muhammad. Hebatnya umat Nabi Muhammad. Meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad mi, meunyoe cinta jeuet keu umat Nabi Muhammad, maka peusan lôn malam nyoe adalah tulông jaga. Tulông jaga agama nyang neukeubah lé Rasulullah. Nyoe adalah agama Islam. Agama Islam agama keuneubah Nabi Muhammad. Agama Islam adalah keuneubah daripada Rasulullah. Maka meunyoe bangga jeuet keu umat Nabi Muhammad, maka sama-sama tajaga agama Islam. Pakon meunan, Teungku? Dikarenakan Nabi pernah bersabda beuh, "Innal Islama bada'a ghariba." Di saát watée phon Nabi neuba agama Islam, cukôp hék mi. Watée phon agama Islam neupeujuangkan lé Rasulullah, cukôp hebat. Peue treuk neupeugah lé Nabi, "Innal Islama bada'a ghariba." Islam nyoe adalah di saát dimula phon Islam dalam keuadaan teurasing. Agama Islam watée phon neuba lé Nabi, agama Islam watée phon neuba lé Rasulullah, watée nyan neupeugah lé Nabi, "Bada'a ghariba." Islam nyoe adalah teurasing. Kiban teurasing, Islam nyoe seolah-olah aneh. Islam nyoe seolah-olah tamu tiada undangan. Mandum manusia han ditueng agama Islam. Mandum manusia hana galak keu agama Islam. Watée masa nyan adalah kaum jahiliyah, bahkan dihina Nabi geutanyoe. Bahkan Nabi geutanyoe, bahkan peujuangan, meunyoe takalon di dalam Prang Khaibar, peujuangan Rasulullah bak neupeudong agama Islam, bak saboh riwayat nyang bahwa Rasulullah pernah keunong sihé neuh. Rasulullah bak neumé agama pernah dipeusihé neuh Nabi geutanyoe. Nyoe ban peujuangan Rasulullah. Watée masa nyan neujak dalam Prang Khaibar, Nabi geutanyoe neumuprang dalam Prang Khaibar. Watée saát nyan adalah ubena Yahudi talo di, talo dalam Prang Khaibar. Maka beudôh peumbesar-peumbesar Yahudi watée nyan duek mupakat awaknyan, "Nyoe kiban cara Muhammad payah tapeuabéh. Kiban cara Muhammad payah tapeuabéh lé geutanyoe. Bék na lé Muhammad nyoe. Meunyoe seandainya Muhammad nyoe mantong na inoe, maka agama nyang jih ba adalah mandum teuseubar seuluruh peulosok dunia." Maka watée nyan dimitalah cara kiban cara Nabi geutanyoe nyoe beusakét. Maka beudôh ubena dukon dimeuhôi oleh Yahudi, "Wahai para dukon-dukon mandum, aci tulông siat peukeunong Muhammad, aci tulông siat peusakét Muhammad." Soe mantong nyang teujeuet, soe mantong nyang sanggôp peusakét Nabi Muhammad, soe mantong nyang sanggôp peusakét Muhammad, maka akan kamoe bi hadiah. Bubena dukon watée nyan han sanggôp. Teunyata na sidroe dukon nyang cukup hebat, nyang beunama dukon nyan adalah Labib bin A'sam Al-Yahudi. Labib nyoe adalah daripada golongan Yahudi. Maka Labib nyan adalah sanggôp untuk dipeukeunong Rasulullah. Watée saát nyan diutuskan lé Labib, na sidroe gulam, meunyoe neutuléh dalam kitab adalah gulam, aneuëk miet, neuutuskan aneuëk miet lé Labib jak bak rumoh Rasulullah. Keumudian aneuëk manyak nyan dicok sineuk ôk nyang na bak sugôt Rasulullah. Di saát dicok ôk lé aneuëk manyak nyan, dijok bak Labib bin A'sam Al-Yahudi. Coklah ôk nyan lé Labib bin A'sam, diikat bak 11 neuk jarôm. Keumudian dicok meunyoe surah geutanyoe dalam beuntuk lilén, dipeugét beuntuk deungon beuntuk tuboh Rasulullah, dicop 11 boh teumpat. Keumudian ôk nyan diikat 11 boh neuku, ditiek dalam saboh mon, ka tuwoe lôn nam mon nyan. Dalam tafsir bak Asbabul Nuzul treun surat Qul A'udzu Birabbin Nas, inan na meutuléh, tieklah ata incit dipeukeunong Rasulullah dalam saboh mon. Keumudian Nabi sakét. Kareuna tujuan dukon watée nyan adalah tujuan sihé memang peupaké peurumoh ngon lakoe, tujuan sihé peupaké dalam keuluwarga. Maka watée nyan mi sakét Rasulullah, brat sakét Nabi, bahkan inan neutuléh maridun syadidatun, sakét nyang brat. Di saát ka sakét brat Nabi, maka Allah neuteupeue, treun malaikat Jibril, maka neuyue treun dua droe malaikat lé Allah. "Wahai dua droe malaikat, tulông jak meureumpok siat deungon Muhammad. Muhammad ka sakét, Muhammad uroe nyoe ka diilanya." Maka treunlah dua droe malaikat, sidroe bak ulée, sidroe bak gaki. Tanyong lé malaikat bak ulée, "Nyoe peue sakét Muhammad?" "Muhammad adalah sakét dipeukeunong." "Soe nyang peukeunong Muhammad?" "Labib bin A'sam Al-Yahudi." "Pat teuh dipeukeunong?" "Nyoe na ditiek dalam saboh mon." Maka utuslah Saidina Ali lé Rasulullah jak cok ata incit nyang dipeugét lé Labib nyan. Maka treunlah dua boh surat, Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas. Peue treuk neupeugah lé malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah, supaya droeneuh puléh, maka baca dua boh surat nyoe." Maka meunyoe tapeusapat dua boh surat nyan adalah 11 boh ayat. Saboh ayat neubaca lé Rasulullah, maka saboh ayat, saboh neuku nyang diikat lé Labib putôh. Maka 11 boh ayat neubaca lé Rasulullah, 11 boh neuku putôh. Nyoe ban peujuangan Rasulullah bak neuba agama Islam. Nyoe peujuangan Rasulullah bak neuba agama. Droeneuh seundiri kadang-kadang cukup brat sakét tuboh. Droeneuh, peurumoh neuh, sahabat neuh, kadang-kadang watée takalon dalam riwayat, peujuangan Rasulullah adalah peujuangan nyang cukup hebat. Maka peue treuk neupeugah lé Nabi, "Innal Islama bada'a ghariba." Islam watée phon lôn ba dalam keuadaan teurasing, meusidroe hamba Allah, meusidroe manusia, kadang-kadang han ditueng agama nyang lôn ba. Namun apa yang terjadi? Dengan berkat perjuangan Rasulullah, dengan berkat para sahabat, dengan berkat para Khadijah, dengan berkat ureuëng-ureuëng laén dan para sahabat yang laén, maka agama Islam uroe nyoe adalah hadir keunoe u gampông geutanyoe, khususnya gampông Cot Aneuk Batée. Maka jaga, meunyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, tulông jaga agama Islam. Pakon payah tajaga? Karena Rasulullah seunambong hadis nyan na pernah neukheun lom. Peue treuk neukheun lé Nabi, "Wa sayaudu kama bada'a ghariba." Nyoe mi nyang paleng hati-hati. Neupeugah lé Nabi, "Innal Islama bada'a ghariba." Islam watée phon lôn ba dalam keuadaan teurasing, seuhingga watée wafeuet Rasulullah, treun ayat nyang teurakhir adalah, "Akmaltu lakum dinukum." Kon nyoe mi, kon nyoe Teungku? Treun ayat "Akmaltu lakum dinukum" meunandakan nyang bahwa agama Islam ka sempurna. Namun Nabi pernah neuucapkan, wa sayaudu kama bada'a ghariba." Islam walaupun berdiri dengan kokoh, Islam walaupun hebat, Islam walaupun menjadi agama yang paling tertinggi di seluruh dunia, namun ingat, "Wa sayaudu kama bada'a ghariba." Islam nyoe singoh akan menjadi terasing lom bak pandangan masyarakat. Nyoe mi nyang payah tajaga. Uroe nyoe aci tulông kalon siat. "Wa sayaudu kama bada'a ghariba." Islam akan terasing bak pandangan masyarakat ka trok peugohlom keunoe bak geutanyoe. Islam terasing bak pandangan masyarakat, uroe nyoe ka trok u gampông cot aneuk batée peugohlom. Meunyoe Islam ka terasing bak pandangan masyarakat, nyoe beuhati-hati mi. Berarti agama Islam bak gampông geutanyoe nyoe adalah ka minim. Agama Islam nyang na di dalam gampông geutanyoe adalah karab gadôh. Nyoe beuhati-hati, meunyoe tanyoe bangga jeuet keu umat Muhammad, agama Islam nyang neukeubah lé Rasulullah, tulông jaga. Toh Teungku takalon ka terasing peugohlom, bék jiôh tapeugah dalam keuluwarga droe teuh maséng-maséng. Nyoe dalam keuluwarga kadang na anggota dua, lhée, peuet, limong dan seterusnya. Ci tulông kalon siat. Aneuk teuh, peurumoh teuh, uroe nyoe nyang di mana sidroe lakoe meurupakan menjadi pemimpin dalam rumah tangga. Aci kalon siat, aneuk peurumoh na jitem lakukan syiar-syiar Islam dalam rumoh tangga? Bék jiôh tapeugah beuh. Uroe nyoe aneuk teuh, peurumoh teuh, na jitem lakukan anjuran dalam agama Islam? Woe lam bak thot seumbahyang na jitem peubuet lé aneuk? Seumbahyang na jitem peubuet lé peurumoh? Bila seumbahyang aneuk han jitem lé lakukan, seumbahyang aneuk peurumoh han jitem lé peubuet, berarti "Wa sayaudu kama bada'a ghariba" dalam rumoh tangga geutanyoe ka trok. Dan beuhati-hati mi, meunyoe seumbahyang nyoe adalah han tatem peubuet, nyoe kheueh penyebab keurusakan di dalam dunia. Nyoe ingat sigoe teuk, seumbahyang bila han tatem lakukan lé geutanyoe, nyoe kheueh penyebab keurusakan di dalam dunia. Peujeuet meunan neupeugah Teungku, di dalam kitab Siyarus Salikin inan meutuléh. Dalam kitab Siyarus Salikin meutuléh, putra inan meucatat nyang bahwa watée masa nyan Nabiullah Isa alaihissalam neupeurintah oleh Allah, "Wahai Nabiullah Isa, tulông lé gata siat, jak lé gata jak syiar agama keutauhidan." Watée nyan beudôh Nabiullah Isa alaihissalam, hijrah Nabiullah Isa. Keumudian di saát neuhijrah Nabiullah Isa, bak saboh teumpat, watée neubuka geureubang nanggroe nyan lé Nabiullah Isa, watée neukalon asoe nanggroe cukôp indah. Watée neukalon asoe nanggroe cukôp hebat. Watée neukalon ubé-bé na mantong nyang na di dalam nanggroe nyan cukôp istimewa. Ubé na peupohonan peunghijauan cukôp gét. Ureuëng cukôp adem-adem watée takalon. Ureuëng cukôp lagak-lagak akai neuh. Hana bagian meujudi, hana bagian meuzina. Cukôp hebat manusia nyang na lam nanggroe nyan. Keumudian putra neukheun lé Nabiullah Isa, "Ya Allah, lagée nyoe teuntram, lagée nyoe gét nanggroe nyoe, ya Rasulullah. Ya Allah, lagée nyoe teuntram, lagée nyoe gét nanggroe nyoe, ya Allah, neubi idhin untuk lôn tinggai di dalam nanggroe nyoe." Putra neupeugah lé Allah, "Wahai Nabiullah Isa, gohlom jeuet gata meuneutap dalam gampông nyoe, gohlom jeuet gata meuneutap dalam nanggroe nyoe. Gata mantong na visi misi, gata mantong jatah untuk hijrah. Maka beudôh lé gata jak lanjut peurjalanan droeneuh." Beudôh lah Nabiullah Isa beudôh lanjut peurjalanan neuh. Akhirnya abéh peurjalanan Nabiullah Isa. Keumudian Nabiullah Isa neuwoe lom. Watée neuwoe Nabiullah Isa, han geuwoe rot jalan laén mi. Meunyoe surah geutanyoe tajak keudeh u Leubu, keunoe rot tajak trok Cot Aneuk Batée, meunan talingkeue geureubang Cot Aneuk Batée, takalon gampông cukôp hebat, takalon gampông cukôp lagak, padé cukôp hijô-hijô, boh padé cukôp teubai-teubai di timoh, keumudian ureuëng cukôp lagak-lagak akai. Watée nyan miseue surah geutanyoe jinoe, talakée meuneutap lam gampông nyoe hana geubi. Karena peurjalanan mantong payah tajak. Beudôh jak keudeh u leubue, han roh tawoe rot keue, tawoe lom rot thot. Namun Nabiullah Isa alaihissalam neulakée lom woe bak Allah, "Ya Allah, lôn uroe nyoe lôn neuk woe lom rot thot. Lôn neuk kalon nanggroe nyang paleng aman nyan, ya Allah. Ya Rasulullah, ya Allah, lôn neuk woe lom rot nanggroe thot. Lôn neuk kalon cukôp adem nanggroe nyan, ya Allah. Lôn bi idin keu gata, wahai Nabiullah Isa." Maka beudôh Nabiullah Isa woe lom rot nanggroe thot. Peue teuma nyang teujadi mak? Di saát neubuka geureubang pintoe nanggroe nyan lé Nabiullah Isa, watée neukalon peunduduek nanggroe cukôp reuloh, péh-péh judi lam nanggroe nyan, ureuëng meuzina lam nanggroe nyan, ubena meunyoe watée phon geujak ureuëng inong teutôb ulée, watée geuwoe sigoe teuk neukalon ka abéh teuhah-teuhah ulée ureuëng lam nanggroe nyan. Ubena mandum bak kayée ka abéh maté, ié lam krueng hana lé ka abéh tho. Maka hireuen Nabiullah Isa, "Kok lagée nyoe nanggroe nyoe? Watée phon lôn jak lam nanggroe nyoe cukôp lagak, ureuëng hana lagée nyoe brok. Lam nanggroe nyoe cukôp gét peunghijauan, peupohonan cukôp jai muboh. Pakon watée lôn woe lagée nyoe ka jitimoh bak kayée? Pakon watée lôn woe, watée lôn jak, ié dalam krueng cukôp lagak, namun watée lôn woe pakon ié dalam krueng ka abéh tho?" Maka hireuen Nabiullah Isa alaihissalam. Peue teuma watée nyan? Neutanyong bak Allah, "Ya Allah," nyoe meutuléh dalam kitab Siyarus Salikin, "Ya Allah, peue teuma nyang teujadi deungon nanggroe nyoe, ya Allah? Pakon watée lôn jak lôn cukôp mangat talewati dalam nanggroe nyoe? Watée lôn jak lôn cukôp adem peunduduek dalam nanggroe nyoe. Namun keunapa di saát lôn keumbali, lôn lewati lom lewat nanggroe nyoe, pakon lagée nyoe peunduduek nanggroe, ya Allah?" Maka neupeugah lé Allah, "Wahai Nabiullah Isa, nanggroe nyoe reuloh, nanggroe nyoe lôn kutok, nanggroe nyoe lôn laknat, dikarenakan meulikot deungon gata watée nyan beutateupeue beuh, na sidroe hamba lôn, na sidroe hamba lôn di mana hamba nyan adalah dilakukan keumaksiatan keupada lôn." Geutanyong lé Nabiullah Isa, "Ya Allah, peue teuma keumaksiatan nyang dilakukan lé ureuëng nyan?" Neupeugah lé Allah, "Ureuëng agam nyan adalah si tarék salat. Ureuëng agam nyan adalah ureuëng keubah seumbahyang. Gara-gara jih dikeubah seumbahyang, han jitem seumbahyang, ijak bak saboh krueng, keumudian jak rhah muka dalam krueng nyan. Gara-gara maksiet jih, maka lôn kutok nanggroe nyoe. Nyan adalah peunyebab ureuëng han tem seumbahyang. Maka uroe nyoe lam gampông pakon haru-hara, dalam gampông takalon pakon sabe-sabe karu, lam gampông watée takalon tanaman teuh hana gét, lam nanggroe teuh sabe-sabe reuloh, lam nanggroe geutanyoe sabe-sabe hana aman, peumimpin hana gét deungon rakyat, rakyat sabe-sabe dicaci peumimpin. Nyoe adalah keurusakan nyang teujadi dikarenakan ulah manusia nyang na di dalam nanggroe nyan seundiri. Uroe nyoe banyak manusia nyang meuninggalkan seumbahyang, banyak manusia nyang han tem peubuet seumbahyang. Nyoe kheueh peunyebab keurusakan nyang teujadi di dalam nanggroe geutanyoe. Bék ilée jiôh tapeugah, pakon uroe nyoe dalam rumoh tangga teuh, aneuëk ngon yah hana gét, aneuëk ngon ma jitem meupake, adoe ngon aduen kadang-kadang hana gét. Nyoe kheueh peunyebab keurusakan nyang teujadi dikarenakan ulah manusia seundiri. Salah satu peunyebab nyang paleng utama adalah han tatem lakukan seumbahyang. Nyoe kheueh mi, "Wa saya'udu kama bada'a ghariba." Islam nyoe akan keumbali teurasing bak pandangan masyarakat. Nyoe jaga siat agama Islam. Agama Islam bukan milék Teungku Dayah. Agama Islam bukan milék Teungku Imum. Kon milék Teungku, kon ata Teungku agama Islam. Kon ata Teungku Imum agama Islam. Kon ata Pak Keuchik agama Islam. Kon ata peurangkat desa agama Islam. Bék disaát meungatakan masalah jamaah, le jinoe takalon bak babah ureuëng. Kosong dum meulasah, bak meulasah meusoe jak tan, putra dijaweueb, nyan kheueh nyan meupeurangkat desa tan deuh bak meulasah. Meupak keuchik han deuh bak meulasah. Ingat, meulasah nyan nyang ka tadirikan ubena raya, dayah ubena raya tapeubuet kon ata pak keuchik. Kon ata teungku imum, akan teutapi ata ureuëng Islam nyang na di gampông Cot Aneuk Batée. Maka mi tulông jaga agama Islam. Watée meugreb, watée insya, watée suboh, na jamaah, beudôh jak dirikan sama-sama, jak dirikan jamaah untuk mensyiarkan agama Islam. Meuhan, singoh, abéh teuh. Watée disaát tawoe bak Allah, neupasoe geutanyoe dalam jrat. Disaát neupasoe dalam jrat, trok dua droe malaikat. Nyan watée trok malaikat han ék tapeurtanggong-jawabkan. Neutanyong lé malaikat singoh mi, neutanyong lé malaikat singoh abu, putra phon neutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? Nyoe meunyoe lam donya hana tom peureunah taseumbah Allah, lam donya han tom peureunah tamita iéleumé jalan untuk turi Allah, maka mustahil tanyoe tatu'oh jaweueb, "Allah Tuhan lôn." Dan nyang paleng yo teuh, singoh watée geutanyong lé malaikat, "Wa ma dinuka?" Soe toh agama gata? "Wa ma dinuka," wahai hamba Allah? Uroe nyoe gata beurada di bawah tanah. Uroe nyoe gata beurada di hadapan lôn. Barokon jeuet tawét-wét dalam donya. Barokon jeuet takhém-khém dalam donya. Barokon jeuet lé gata tameuseunang-seunang dalam donya. Uroe nyoe gata payah tahadapkan lôn. Lôn neuk tanyong bak gata, "Wa ma dinuka?" Putra agama gata? Han tateujeuet jaweueb mi, agama Islam agama lôn. Han tateujeuet jaweueb, agama Islam agama lôn. Pakon meunan? Bila cit tajaweueb, "Wahai malaikat, agama Islam adalah agama lôn," neubalek tanyong lé malaikat singoh. Meunyoe Islam tapeugah agama gata, meunyoe Islam tapeugah agama gata, dumna na tasyiarkan agama Islam? Watée masa lam donya dumna gata na tapeudeuh, dumna lé gata na tapeujuangkan agama Islam? Na beuet bak majlis taklim, na peureunah hadir teuh, hana malaikat tieb uroe tieb malam lôn halangan, maka nyoe singoh han ék tapeutanggong-jawabkan. Meunyoe tapeugah agama Islam agama gata, pat dayah lam gampông teuh? Watée takalon ureuëng lam dayah, na peureunah tabantu ureuëng lam dayah? Watée takalon kula hana ié, na peureunah tajok saboh sanjo lam dayah? Deungon harta nyang gata miliki, na peureunah tasyiarkan agama Islam? Hana, ya Allah, hana, wahai malaikat. Nyoe singoh mi, pajan trok meunyeusal geutanyoe, pajan malée geutanyoe. Disaát tawoe bak Allah, tahadap Allah, tahadap singoh malaikat di dalam jrat. Nyoe han ék tapeutanggong-jawabkan di atas peurtanyaan para malaikat. Maka peusan lôn malam nyoe adalah, jaga agama Islam nyang neukeubah lé Rasulullah bila geutanyoe bangga meunjadi umat Nabi Muhammad. Kiban? Lom. Boh-boh ka peue lom nyang ka tapeugah na teuingat neudum. Nyang ka tapeugah na teuingat neuh. Ha? Hana teuingat mandum. Karena kon na saboh riwayat. Sidroe hamba Allah watée nyan neudrop tulo, neudrop saboh ticém. Watée neudrop ticém, watée nyan ticém ka na lam reugam. Watée ticém ka na lam reugam, ibi naseuhat lé ticém nyan keu ureuëng nyang drop jih. Putra ikheun lé ticém, "Nyoe lé gata lôn bi lhée boh naseuhat lé lôn jeuet?" "Jeuet," geuseuôt. "Berarti saboh naseuhat lôn bi watée droeneuh ka neupeulheueh lôn. Saboh teuk lôn bi naseuhat watée lôn ka trok u gunong." Istilah jih ka trok lôn u pucôk u miseue. Nyan, geukheun geupeulheueh teuk. Watée nyan geupeulheueh ticém nyan lé hamba Allah. Watée disaát neupeulheueh ticém neutanyong, Putra neutanyong lé ureuëng nyan, "Wahai cicém, lé gata bunoe tapeugah na tabi naseuhat keu lôn deungon lhée boh naseuhat. Maka uroe nyoe jinoe lôn ka lheueh lôn piléh gata, maka tulông peugah siat, putra naseuhat nyang peurtama." Putra peugah lé cicém, "Wahai hamba Allah, wahai manusia, wahai ureuëng agam, wahai hamba Allah, nyoe lôn bi naseuhat beuh. Saboh naseuhat lôn keu droeneuh beuh, jangan pernah engkau sesali sesuatu perkara yang telah tiada dalam pelukan engkau." Lôn bi naseuhat keu droeneuh, bék pernah droeneuh meungeuluh, bék pernah droeneuh meunyeusal sesuatu peukara nyang hana lé sajan droeneuh. Meunyoe barokon kadang-kadang ureuëng nyan sabe-sabe sajan geutanyoe, lakoe nyan kadang-kadang sabe ngon tanyoe, bak saboh saát ka pisah ngon tanyoe, meungeuluh geutanyoe, "Ya Allah, pakon hana lé abang nyan? Pakon hana lé lakoe nyan keu lôn? Adak meunan ngon abang nyan kon siat lôn teumé langkah keudéh Sungoe Raya lôn kawé bieng. Nyan tapi ka hana lé abang nyan." Bék meungeuluh. Keumudian geutanyong lé ureuëng agam nyan, "Naseuhat nyang keudua putra cicém?" "Ka jeuet, jinoe lôn po lôn u pucôk u." Watée disaáh ipo u pucôk u, putra geupeugah, "Bék gata galak keupada seusuatu nyang hana peureunah geutanyoe teupeu. Bék galak seusuatu peukara nyang han mungken geutanyoe capai. Bék raya cita-cita nyang han mungken teujadi. Toh cuntoh cita-cita nyang han mungken teujadi? Laita syababa ya'udu yauman." Nyan umi-umi nyang ka tuha, jak peugét saboh cita-cita, "Adak meumantong droe ku SMA na, ku aneuk beulajar, beugalak ku keudeh nak jeuet keu guru singoh." Nyan igoe ka hana lé, nyan bék lé lagée nyan. Meupat, "Meunyoe mantong lôn sang dara ku singoh, han jadeh ngon ayah aneuk miet nyoe." Bék lé nyan, éh ju ngon ayah aneuk miet nyang ka na nyan. Pakon? Kareuna han mungken lé teujadi. Maka watée disaáh nyan, itanyong lé cicém, "Dua boh peukara nyan sanggôp tapeubuet?" Maka meugeuluh teuh, "Nyoe ka meunoe ka meudeh." Maka geutanyong nyang keu lhée hana lé han lé peugah. Maka uroe nyoe mi neupeugah lom sayoe, ata nyang ka teupeugah bunoe kon. Na teuingat neuh? Teuingat. Keusimpulan, putra keusimpulan. Bangga jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama, putra nyang peurtama bunoe. Putra nyang peurtama. Hai put tahe-tahe meunan. Keusimpulan geutanyoe bangga jeuet keu umat Nabi Muhammad, putra. Nabiullah Musa peureunah neumeulakée jeuet keu umat Nabi Muhammad. Putra neukheun lé Nabiullah Musa, "Ya Allah, meunyoe lagée nyan hebat umat Muhammad, ya Allah, Allahumma ja'alni min ummati Muhammad." Neupeujeuet lôn, ya Allah, keu umat Nabi Muhammad. Ka nyoe mi. Nyang keudua, putra bunoe. Putra nyang keudua, tunggu. Nyang keudua, geubi seumbahyang keu geutanyoe. Siuroe simalam limong boh watée deungon jumlah rakaat 17 boh rakaat. 17 boh rakaat. Saboh rakaat tatem lakukan seumbahyang, sijeuem na dosa geutanyoe. Kareuna zameun jaga geutanyoe adalah 17 jeuem pada keubiasaan. Na dosa teuh 17 jeuem. Tatem lakukan seumbahyang 17 boh rakaat, Allah akan neuhapus dosa geutanyoe deungon seubab tatem lakukan seumbahyang. Nyang keu lhée, putra nyang keu lhée bunoe. Hai boh pulom deuh, nyang keu lhée nyan ka tuwoe neuh. Peue tatamah teuma lom. Nyang keu lhée. Nyang keu lhée dalam surat Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadri. Putra inan ceurita, na sidroe peumuda neuprang kaphé 1000 buleuen ka nyoe, neucurahkan teunaga peumuda nyan. Namun akhirnya para sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Hal tadri sawabahu?" Ya Rasulullah, na neutudum ya Rasulullah padub neubi pahala keu peumuda nyan? Hana neutudub lé Rasulullah. Namun geutanyoe umat Muhammad adalah simalam tatem lakukan ibadah bak malam Lailatul Qadar, maka neubi pahala lé Allah leubeh daripada 1000 buleuen. Istimewa tanyoe mi kon? Istimewa. Nyan lhée boh nyan ingat mantong. Dan saboh peusan, putra peusan, jaga agama Islam nyang neukeubah lé Rasulullah. Pakon meunan Teungku? Karena Nabi pernah neupeugah, "Innal Islama bada'a ghariba." Watée phon agama Islam neuba lé Rasulullah dalam keuadaan teurasing. Namun dengan perjuangan merekalah Islam sampoe trok tersebar ke seluruh penjuru dunia, sampoe trok keunoe u Cot Aneuk Batée. Namun ingat, "Wa sayaudu kama bada'a ghariba." Islam nyoe akan teurasing eunteuk bak saboh masa. Ngon sin neupeugét mi, sin saufa. Meunyoe bak teungku-teungku dayah, nyoe adalah zaman mustakbal. Meunyoe mustakbal deungon sin leubeh dekat dibandingkan mustakbal deungon saufa. Karena kasiratul harfi tadullu ala kasiratul makna. Le huruf ditunyok di ateueh le makna. Sin deungon saufa leubeh le huruf saufa, leubeh niet huruf sin, sama dengan mustakbal deungon sin leubeh dekat dibandingkan deungon saufa. Wa sayaudu neupeugah lé Nabi, singoh akan datang bak saboh masa beuh, putra datang, Islam akan teurasing keumbali pada pandangan masyarakat. Maka peusan lôn uroe nyoe, jaga agama Islam sama-sama teuh, bék sampai teurasing agama Islam di pandangan masyarakat, khususnya di gampông nyang geutanyoe cintai. Leubeh-leubeh tanyoe na dayah, maka sama-sama tajaga dayah, sama-sama tajaga ureuëng nyang na lam dayah. Bahkan lôn teupeue nyang bahwa bunoe lôn tanyong Teungku ka lheueh meukeuluwarga gohlom, maka jaga Teungku, ikat Teungku bék lé geuwoe gampông, supaya nak teurikat Teungku inoe di gampông geutanyoe. Amin. Maka hanya nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hanya sekian yang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah dan tameulakée bak Allah. Pertemuan geutanyoe malam nyoe beujeuet kheueh keupada pertemuan nyang neuridai oleh Allah, dan keupada ureuëng agam nyoe meunyoe na meurumpok-meurumpok bak-bak jalan, kadang hana lôn pandang wajah ureuëng droeneuh, kadang hana lé teuingat lôn singoh, lôn tulông sapa-sapa. Ya, karena lôn pih dekat inoe di Matang. Ya, meunyoe na meunan cit di ayah inong-inong nyang tuha-tuha, nyang dara-dara bék sapa-sapa, meuramah deuh. Ya, bah. Ya, pokok jih beujeuet lah pertemuan nyang neuridai oleh Allah. Dan leubeh kureueng ulôn tuan lakée meu'ah, bila na haba lôn kadang-kadang gasa bunoe, ucapan lôn na nyang hana gét, nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.